Koj uas yug nyob peb sub huj teb chaws Suav los no ua li koj paub lus Suav me ntsis thiab as? Paub do dig. Yog li kuv yuav noog koj es koj nim no uas teb raws kuv noog na. Lo lus Suav hais tias noj mov no hais li cas? Haus dej ne? Tshwj se. Noj dab tsi no tshwj zwj yij. Noj dab tsi? Noj nqaij ntses. Noj nqaij nyuj ne, noj nqaij nyuj ne? Nqaij npua? Zwj tswb. Nqaij qaib ne? Zwj ci los? Tus aub ne? Zwj kawb no puas yog? Zoo siab es. Tus hluas nkauj ne hu li cas? Kwj Nyas no puas yog? Yog Tshav Kwj Nyas no ces mus tham hluas nkauj. Hais li koj yog hais li cas? Nkauj cem cem yus no puas yog? Zoo siab, zoo siab kuv noog li no xwb. Zoo siab na uas Hais li koj yog hais cas? Hais li ntawd puas yog? Zoo siab uas koj los hais peb lo lus Suav rau peb mloog li no ces peb zoo siab na. Tso uas ib tsoom phooj ywg sawv daws, tus no yeej yog yug teb chaws Suav los tiag tiag os. Yug teb chaws Suav los no ces yog thawj thawj phaum neeg khiav teb chaws Suav los na ces yeej yog ntev kawg kiag lawm. Nws yog ib tug uas poj koob yawg koob tiag tiag na ces sawv daws pom no ces ho nrog hlub thiab. Tshaj qhov no koj los thaij qhov no ces peb los pom koj los noog koj li no koj yeej paub lus Suav hais tau lus Suav tiag ces yuav foom ib lo lus zoo rau koj kom koj uas nim no muaj lub hnub nyoog nyob ntev ntev mus ntxiv thiab kom txhob muaj mob muaj nkeeg, kom uas noj los kom qab pw los kom tsaug zog na. Muaj lus ua tsaug ntau.